18 yiemc. An^wai Mienh, Si^mi Mienh, Se^mi Mienh caux An^motv Mienh. Nqa'haav Kaa^naa^an nyei camv-fingx mienh nzaanx mingh yiem. 19 yiemc. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix yiem Sai^ndorn yangh naamh bung taux Ge^laa^aa, nitv Gaa^saa wuov, aengx mingh dong bung maengx taux Sai^ndorn, Go^mo^laa, Atc^maa caux Se^mbo^yim, taux Laa^saa wuov. 20. Naaiv deix yietc zungv se Ham nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc, ziux ninh mbuo nyei waac, ziux ninh mbuo nyei deic caux ninh mbuo nyei guoqv. Sem. 21. Sem se Yaafetv nyei domh gorx, yaac maaih dorn-jueiv camv nyei. Ninh zoux E^mben nyei zeiv-fun nyei ong-taaix-ngaeqv. Mbienv nzoux bung oc. Nzunc mbuo mbienv aqv. Mbienv daaih mbuo zoux naaiv. 22. Sem nyei dorn se Elaam, Atc^su, An^faa^setv, Lu^nde caux Aa^laam. 23. Aa^laam nyei dorn se U^hum, Ge^te caux Matv. 25. An^faa^setv zoux Kuing-Laa nyei die. Kuing-Laa yaac zoux E^mbe nyei die. 25. E^mbe maaih i dauh dorn, maaih dauh mbuox heuc Biletv, weic zuqc yiem ninh nyei seix zeiv mienh bun nqoi ndau beih yiem Ninh nyei youz heuc Okv^taa, Okv^taa, Yaa^okv, Yaa^okv^taan nyei dorn se Aa^no^ndatc, Kuelepv, Haa^saa^matv, Maa^vitv, Yelaa. 27. Haa^ndo^laa, Usaa, Ndimlaa. 28. Ko^mbaan, Aa^mbin^maa^en, Qe^mbaa, 29, O^fi, Haa^wai^laa caux Yo^mbapc. Naaiv deix yietc zungv zoux Yo^taan nyei dorn. 30. Ninh mbuo yiem nyei deic-bung se yiem Misaa mingh So^faa wuov bung, dongh dong bung maengx mbong-aiv dorngx. 31. Naaiv deix yietc zungv se Sem nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc, ziux ninh mbuo nyei waac, ziux ninh mbuo nyei deic caux ninh mbuo nyei guoqv. 32. Naaiv deix mienh yiem Noyaa bun njiec nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei douh zong yiem ninh mbuo nyei guoqv, yiem Mbiungc-Suiv-Imx, yiemx liuz lungh ndiev nqa'haav. Naaiv deix mienh yietc zungv nzaanx mingh yiem gormx lungh ndiev.